Caricamento in corso. Good day to everybody. I'm here today again for the first time of live video. Good day to all lovely one. So I'm here today to show my what I'm capable to do in life to you all. But I'm going to speak my language. So I want to just introduce it to the people that don't know how to speak English. People that don't know how to speak. Forgive me that I made a mistake, please. It's a first time for me to do this. It's not easy. So that is all. I want to inform you that I know how to sing our traditional way of singing. I know how to sew bead. I know how to do a lot of things that you will still say, "Oh, this old woman can do this type of a thing." So tomorrow by 5 o'clock, I'm ready to come and say it to you. If I made a mistake, my people, please forgive me. I'm not a baby anymore. Even though I dress like a young person, a young lady, but I'm getting old. Forgive me for my mistake. So that is all. Now, I want to speak my language so that I will comfortable more. In our parable, they said that if you not speak your language, you lost. My people, forgive me. So, erriọ nọ Ẹdo ne wa ire. Uyọ ghe uwa, ekpọnmwẹ ghe uwa. So, I ladian ẹdẹnẹrẹ na. Emwi okaro, ọ ma easy na ru. Ivbi mwẹ vbe rre do tuọ mwẹ, iran na ma mwẹ re vbene a ya ru ẹre. So, I na wẹ vbe a ghi ru owa, ne I khian na do a do egbe eke vbenian na na, ne I vbe ya manage. A miẹn ọmwa ne gualọ igho, but ẹ wa rhunmwuda igho, ẹ i na rre emwa na. Ne I miẹn emwi ya vbe a tẹn egbe mwẹ vbe mu, ne irẹn wa vbiẹ, ne irẹn wa rre efẹn ọkpa, ẹ i ya kpaegbe ne I na wẹ ne I do wọ na. Ivbi Ẹdo ne wa ire, eke ne I na rhirhi made mistake, wa i ya bọ mwẹ. So emwi ne I ladian ba, ya, akhuẹ, Ogisẹn, by 5 o'clock, I'm going to show the bead I'm sewing, the traditional bead and the English bead. Vbene ọ na ye na, like this, I'm the one that sew it. I want to show it to you people. Let me come closer. You see this bead? I'm the one that did it. I did it, and with the earring and with the hand chain. And I'm going to show you the traditional one also, like this. A lot of things. I know a story. I'm going to show you how to do all this. This is a cap. Ẹ i ya rre emwa ẹdẹnẹrẹ na, Ẹdo ne wa ire mwẹ. Ne uwa miẹn iye nọkhua ye obọ. Okha ni vbe rẹn vbe ẹghẹ erha erha mwẹ, okha ni vbe rẹn ya vbe ta, ihuan ni vbe rẹn ya vbe a so. Ẹghẹ hia khian ya ladian, once in a while, ẹ i khian ya ladian do a ta emwi ni vbe rẹn vbe uwu agbọn, emwi ni vbe khian miẹn, a story of life. Irẹn nọ bun, I khian ya zẹdẹ a do a ta. I khian zẹdẹ a do a ta mẹ uwa. Thank you, ladies and gentlemen. Please, I see you, London Matrey. Thank you so much. You are with me. Blessing Amos. Amos. Good afternoon to you, my brother or sister, I don't know. Okay, Blessing, my sisters. Thank you so much. So, emwi ne irẹn, ẹ i wẹ ne I do a ta ma emọ. As iye nọkhua, my name there called International Grandma. Ọmwa te vbe do rhie egbe nini, u vbe rẹn wẹẹ a vbe khian kherhe nẹ vbe uwu agbọn. Ẹre nọ Ẹdo ne ẹwa ire. So, emwi ọkpa ni ka wẹ ne I ta ma ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, wa la wowo, wa gi ima gha ru ẹmwẹ egbe. Wa gi ima gha ru ẹmwẹ egbe ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, de eke ne a lẹ egbe rrie, esagiẹn ọkpa kankan ẹre ima khin. Ivbi erha vbe iye ẹre ima khin. Ẹ i re ivbi Ẹdo ọkpa kha, Esan, Urhobo, Itsekiri, Edo State. A wẹ te vbe Edo State, a na miẹn egbe nẹ, uwu ẹbo ebo ne ima vbe ye, ọtẹn ẹre ima khin. Ne a lahọ wowo, ne a lahọ wowo, ne a gha ru ẹmwẹ egbe. Mama, I ama. Thank you, my sister. Thank you so much. Ẹre nọ Ẹdo ne ẹwa ire mwẹ, wa la wowo. Emwi ne ọ ka wa gbe ima ni ivbi Ẹdo, igbọvo, igbọvo gha bun gbe, ẹ ma ivbi iye mwẹ, vbe a ghi khian gbọvo zẹ, ne I ya rrie agbọn, I ma vbe na gbọvo hẹ. I gha miẹn ọmwa ne ọ mwẹ sẹ mwẹ, o, Osanobua udazi ne erha mwẹ. Vbe a khian ya sẹtin vbe a mwẹ hẹ vbene okhuo ni vbe mwẹ, ọ vbene okpia ni vbe mwẹ, baba ru iyobọ mẹ, ne a miẹn wẹẹ te imẹ ghi vbe gu agbọn zẹ. Gie imẹ vbe sẹ eke ne ihua mwẹ vbe sẹ, ọna erhunmwu ne ọ khẹke ne a rhie ne egbe ọmwa. Ẹdo ne ẹwa ire. Uwa, emwi ne ọ mobọ gbe Ẹdo, a i wa miẹn ne ọ khian mwẹ sẹ ọmwa, a wẹ hẹ, ija, a ye eke ne ọ na miẹn igho. A khian vbe tae nian wẹ uhunmwu dan. Ma bẹghe ẹmwẹ ne ọ kẹ, ẹmwẹ ne ọ ma ma, ẹmwẹ ne ọ ma ma, a gha ta gie egbe, a gha tie ẹbọ ne egbe, a gha ye unu zan egbe. Ghe emwi ọkpa ne ọ khian vbe otọ Ẹdo nian. Agbọn lẹ sẹ ọmwa ẹre. U miẹn ọtuẹn, ọ khian la aga. U vbe rhie ẹghẹ nẹ, u deba ẹre, u support ẹre. Ọ ya rrọọ, ọmwa vbe ne eguọin, ọ i rrọọ do gbe ikpe rẹn. Wẹ i rre, wẹ i rre, uwẹ nẹ, ọ gu uwẹ ne ọ rrọọ nẹ gbe ikpe rẹn, and uwẹ sinmwi ne uwẹ la evba. Wẹ gha vbe la evba, ikpe rẹn ni te uwẹ khian vbe gbe. A gha support egbe. Ẹre na do ye esagiẹn mu ẹvbo Osanobua rria, na do ye esagiẹn ya mu ẹvbo enikaro rria. Ẹ te emwi ne ọ gbae, ivbi erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ẹ emwi ne ọ gbae. Ne uwa la wowo ne ima dọlọ uyinmwẹ yi. Take that one, put it. Ne ima dọlọ uyinmwẹ yi, lahọ, ivbi Ẹdo ne ẹwa ire. Wa gie ima support egbe. Osanobua mu, enikaro mu. Ọ ma khẹke ne otọ Ẹdo a ye vbenian na. Ọ wa gha sẹ ẹghẹ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn oye, Ẹdo gha vbe sẹ ọghe ima, Ẹdo ọdiọn oye mwẹ o. A gha sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn o, ivbi Ẹdo mwẹ, Ẹdo gha vbe sẹ ọghe ima, Ẹdo ọdiọn oye o. Ivbi Ẹdo ne ẹwa ire, vbe ọ si ẹe yi? Ọmwa ne ọ proud ẹre ima khin. Osa ye ima ye emwi ni ke emwi iran dee. Ima proud, a ma, ẹ de yan ima. Ọkhọe ne agbọn gha fi ukpẹ guẹ, ọkhọe ne agbọn gha ta emwi ne ọ rrọọ wẹ egbe, zẹ wẹ gberra. Agbọn na ne Osanobua yi na ya fẹ, da dọghẹ ya fẹ, ta mwẹ ọghe ọmwa vbọ. A i miẹn erhan ne ọ ma zẹ ọgba, ne ọ ma miẹn idobo, ẹ ọ mwẹ ẹtin. A i miẹn erhan ne ọ ma zẹ ọgba, a i miẹn erhan ne ọ ma zẹ ọgba o, a i miẹn erhan ne ọ ma zẹ ọgba, ne ọ ma miẹn idobo, ọ na mwẹ ẹtin o. U ma miẹn, a i miẹn erhan ne ọ ma zẹ ọgba. A de agbọn zẹ lọghọ ọmwa, ọ ma dọmwẹ giẹ. Wa họ ẹre ghe edian, u họ ẹre ghe edian, wa họ ẹre ghe obọ erha, u họ ẹre ghe obọ iye, u họ ẹre gha, u họ ẹre ghe iyeke, but ẹdẹ ọkpa rre, wa sẹ ọghuẹ, ọnii ọre ulele fe ne ọ rhuẹrhu, eni ne enikaro tie mwẹ ẹre ni khin. Ulele fe ne ọ rhuẹrhu, eni gha ye owẹ guọghọ yọ, ọ guọghọ rre, but ẹdẹ a gbe wa ye vbe le evba ni gberra, ọ rhuẹrhu ni. Ivbi ẹvbo mwẹ, Pamela Vincent, Pamela Vincent, thank you, my love. You are welcome to the live. Evangelist Rosemary. Oh, my love. Ọmọregi. Kọ ye ne ogie mwẹ. Ọbokhian. Wẹ sẹ ye ne ogie mwẹ. Ẹ nọ ye. Emwi ne I ma he ru dẹ na suẹn. Rosemary ne ọmọ ne ọmọ. Amẹ bọ mwẹ. Emwi ne I ma he ru dẹ na suẹn o, ọ si ẹre ne okhian mwẹ na do yo do rre unu na. Iye ne ọ khua ne ọ ga. Ẹ nọ ọmọ mwẹ ne uwa. Na la wo, wa gi ma sirriọ ọkpa. Ma miẹn emwi ne ọ ghi vbe gbe mwẹ sẹ vbe agbọn na. U miẹn wẹ ọmwa ọ ru emwi ne ọ ma gba. But ọmwa vbe a vbe rre, u rẹn ghe emwi ne ọ ma gba ọ ru o, u ye vbe a support ẹre. Heu, Osanobua. Uyinmwẹ bun ne Ẹdo a fi werriẹ. Wa gie ukpa la Ẹdo. Wa gu uwa ye unu ya zan egbe uwa. Evba ni, ẹ a miẹn fan na gu uwa. Ẹ o, ovbi ọmọ mwẹ. Ẹ o, ọmọ mwẹ ne ogie, wa lahọ. A gha ye unu zan egbe ma. A gha ye unu zan egbe ma. Ozi kpalọ, ọ wẹ na ye ẹre urhunmwu ya gbinna. Ọ wẹ emwi na ye unu tama egbe, ọ wẹ fo, vbe Ẹdo ne uzọmọ. Ozi kpalọ, ọ wẹ na ye ẹre urhunmwu ya gbinna. Emwi na ye unu tama egbe fo. Wa ghi ta nẹ, ẹdẹ ọ vbe dee, a ma agbọn ye owa, ẹdẹ dee ne ima khian do ya ku, a vbe dẹgbe do dee kugbe. Rhunmwuda, arria na kpa, ẹ a ya ẹsinmwi. Arria na kpa, a ye emwi ne hia fẹ ya sinmwi ivbi Ẹdo ne wa rre. Vbe ọ ru ne u khian na rhie egbe wa, vbe ọ ru ne u khian na gbe ọvo, ne u khian na khẹ ẹko? Emwi ne ẹdẹdẹ ma vbe otọ ni, owa ma gbe ọmwa sẹtin, wa rẹn emwi ne ọ miẹn nia. Owa ma na gbe ọmwa, ọ sẹtin. Ehọghae, ọ gha rre ọmwa egbe, ọmwa ni ẹ i miẹn ukpẹ, ehọghae. Udian ne ọ rre akhara, ọ gha tin ga ruẹ vbe ọ rre akhara, ọ gha rriọ, ọ ta ya khin ivbi Ẹdo. Egui nọ mwẹ o, ọ gha ho ruẹ, ọ gha ru oga ruẹ. Ena hia fẹ gha rre family, ọmọ i miẹn ukpẹ. Vbe a gha ru nẹ ne a ya na fo vbe Ẹdo, wa gi ma fi ekhọe werriẹ ghe ivbi Osa ma khin, ivbi enikaro ma khin. Vbene I ye ẹvbo tae, ọ wẹ, ma mwẹ ẹbe wan vbe Ẹdo, ọnii ọre do fight ba. Mẹ gelegele ne ẹmwata, ma mwẹ ẹbe wan vbe Ẹdo. Uwa wa sunu ye ẹbọ na ya fẹ ne ima wa mwẹ vbe evba ni nian. Ọkpa rrọọ ne ọ ghẹ do. Uwabi, Uwabi Lolo. Thank you, my love. You are welcome. Ma mwẹ ẹbọ vbe Ẹdo. Ẹbe eghọn, ẹbe eghọn, wa sunu yọ na, ọghe eghọn, wa sunu yọ na, ọghe eghọn, ọghe ivbi Yoruba, ọghe ivbi ẹvbo ọvbehe, ẹre nọ. Ọ wẹ ọ ba tie ẹbọ, enikaro gui na. Ọ ba tie ẹbọ, enikaro gui na. Vbe ọ si ẹre ne a ma na kha wẹẹ, ọ ba tie ẹbọ, Ayelala gui na, ọ ba tie ẹbọ, Asigidi ọ gui na, ọ ba tie ẹbọ, Ogboni ọ gui, vbe ọ si ẹre ne a ma na ta vberriọ? Osanobua vbe enikaro ni, ẹ i ma mwẹ. Ọ wẹ ọmwa ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn ghẹ to, emwi irẹn gha wi, ẹ miẹn emwi ya we wẹ. Ne uwa lahọ ivbi ẹvbo mwẹ, wa gi ima gha ru ẹmwẹ egbe. Wa gi ima zio, wa gi ima tota, ne ima ru ẹe wẹ, vbe ọ si ẹre ne agbọn na ye vbenian na khian hẹ? Rhunmwuda vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ẹdẹ, erriọ agbọn ya rran o, rran o, rran o, rran o. Ne a lahọ vbe ẹvbo mwẹ. Ne a lahọ vbe ẹvbo mwẹ. Sweet Sandra, you are welcome, my love. Uwa, ne a lahọ ivbi ẹvbo ne, ivbi Ẹdo ne wa rre. Wa gi ima ku ekhọe kugbe ivbi iye mwẹ, ivbi iye ma khin, ivbi esan, ivbi esan, ivbi erha, ẹ i ma khin. Ọ ke ye vbene a miẹn wẹ okpia gha viọ ikhuo eva. Okpia na viọ ikhuo eva, ikhuo eva, ọ do biẹ ọmọ ne okpia ọkpa, erriọ ima vbe ivbi esan ye. Emwi amẹ ọkpa ẹrọ ne ima ya kpe egbe, uwu egbe ne ima ye, ma wa rre uwu egbe ima vba. Wa ghẹ ghi gi ima fi unu gie egbe, wa ghẹ ghi gi ima joja ne egbe, wa ghẹ ghi gi ima rre ovbi egbe. Wa lahọ, ivbi iye mwẹ, ivbi erha mwẹ, ivbi erha vbe iye ẹ i ma khin. Wa ru ofin oworriẹ. Wa gi ma ku ekhọe kugbe, wa gi ma rhie erhunmwu gie Ẹdo. Ma bẹghe emọ ne ọ ghi rre ota agbọn na ya fẹ, na rhie erhunmwu gie Ẹdo. Na tama Ẹdo wẹ, ne Ẹdo ghẹ, Osanobua vbe enikaro, iran kpaegbe ne ima. Iran kpaegbe ne ima. Ne uwa lahọ wo wo, ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ. Wẹ ọghomwẹ mẹ Jesu, wẹ ọghomwẹ mẹ Jesu mwẹ o, ẹdẹ ne uwẹ gha rre do wẹ ọghomwẹ, eghian mwẹ hia fẹ gha rhovbe. Ọ gha rhovbe o, wẹ ọghomwẹ mẹ enikaro, wẹ ọghomwẹ mẹ yi ne ọ ye orhiọn, ẹdẹ ne uwẹ gha rre do wẹ ọghomwẹ, eghian mwẹ hia fẹ gha rhovbe. Wa ne ọ ghe mwẹ na, wẹ ọ ghi iran ne iran mẹ baba mwẹ o, Rosemary mwẹ, wa hia fẹ ne ọ rre emwa na, ne ima sunu ye niẹn. Wẹ ọ ghi iran ne iran baba mwẹ, ẹdẹ ne uwẹ gha rre do wẹ ọ ghi iran, eghian hia fẹ gha rrie lovbiẹ. Ehia gha rhovbe o baba, wẹ ọ ghẹ do nẹ do baba. Wẹ ọ ghẹ do nẹ do enikaro mwẹ, ẹdẹ ne uwẹ gha wẹ ọ ghẹ do nẹ do, eghian do hia fẹ gha rhovbe. Ẹdẹ ne enikaro vbe Osanobua gha la Ẹdo, eghian do hia fẹ ọ iran gha rhovbe. Okuo do, okuo de, osisi mẹ. Otọ ni gha ọghe Osanobua na gha ọghe enikaro, okuo emieke na la Ẹdo. Except otọ ni, ẹ ọghe Osanobua, ẹ ọghe enikaro. Deghẹ otọ ni ọghe Osanobua vbe ọghe enikaro nọ, ivbi Ẹdo ne wa ire ne ọ ma ne ọ rrọọ, wa ya ẹko lovbiẹ, emwi rhọkpa i sunu, sokpan ọkpa nọ, erhunmwu sọpia, wa rhie erhunmwu gie otọ uwa. Vbene uwa rhie ne ọmọ rhie, ne egbe rhie, ne ọdọ rhie, ne amwẹ, wa rhie erhunmwu vbe ye otọ ima, rhunmwuda vbo, ẹvbo ọmwa, ẹ a ghọghọ na mẹ rrọọ yi. Vbene imẹ ye na nian, I na kha wẹ, I ghi werriegbe ghi la Ẹdo for life. I sẹtin wẹ, erha mwẹ rre evba, iye mwẹ rre evba, irẹn wẹ ivbi iye mwẹ rre evba, ivbi erha mwẹ rre evba, etẹn rre evba, ivbi mwẹ ghi rre evba. I gha wẹ I ghi la Ẹdo, I ta wẹ I ghi la Ẹdo, but ọkpa nọ, ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi, I la ọ, I ma la ọ. I gha họn vbe emwa na wẹ Ẹdo mwẹ khian oghọghọ, I gha họn vbe emwa na ghẹ ta ghi kpe gẹ Ẹdo, I gha họn vbe emwa na wẹ emwi na gie Ẹdo mu ne owiẹ ghẹ ọ sunu. Ẹdo gha sẹ ọghọmwa, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo gha sẹ ọghọmwa, Ẹdo ye vbe ọdiọn. Ọ wẹ Ẹdo mwẹ oyi, Ẹdo oghọghọ. Ẹdo, emwi na gie Ẹdo mu bun gbe vbene ọ ma, but ọkpa nọ, ne ọ mwẹ emwi ẹnrẹn, ọ ma rẹn develop. Ẹ i ma ya rria ẹre ua. Evba ne u do miẹn, imima ye unu rria egbe ima. A gha ye unu rria egbe ima. A gha miẹn ne ọ zẹ owẹ sẹ ọmwa vbe ughẹ. A gha miẹn ne ọ rre ukpọn sẹ ọmwa vbe ughẹ. A gha miẹn ọmwa ne emwi ne ọ ma die obọ vbe ughẹ. Eso ni wa vbe da họn na nian, ghi tama mwẹ. Ẹwu ne ẹdẹdẹ rre ọmwa egbe, wa i wa mu owa ọmwa, mu owa ọmwa, uwa kie ẹwu, uwa tẹn ẹwu mu, uwa mu ẹn yọ. Uwa force ọmwa mu ẹwu ne ọghe ọmwa yọ, ẹwu ne ọ ma dẹdẹ size mwẹ. Ẹwu ne ọ ma dẹdẹ size ọmwa na, ovbi Ẹdo nunu ne zẹ Ẹdo. Ẹwu ne ma size ẹre atọ, uwa sẹ, uwa mu yan ẹn. Ah, ivbi Ẹdo ne wa ire, wa gi ma gberẹn yi vbọ. Wa gi ma gberẹn yi vbọ. Ah ah. Wẹ ku rẹn wẹ, wa ma bẹghe wẹ ikpian bukpọ ọkpa imẹ ni da wẹ na. Unu ọ bu imẹ dee na. Eha, ọ i sẹtin tie ẹre nẹ, eha kpataki wa bu imẹ dee. A gha fi ugbe vbe odukhunmwu otọ dede, my dear. Emwi ne u ru vbe agbọn ya fẹ, I gie owa ruẹ dee. Emwi ne u ru vbe ẹdagbọn ruẹ ya fẹ, I gie owa ruẹ, ẹ ọ dee. I gie owa ruẹ, ẹ ọ dee emwi ne u ru vbe agbọn. Ẹ rhunmwuda ohu ọmwa, mu ọmwa ya ya mu ẹbọ ne ọ to gbe uwa, rhunmwuda vbo, rhunmwuda vbo, ọ bu uwẹ dee. Emwikemwi ne u rhirhi ru da ọmwa vbe life na, ehia fẹ te ọ bu uwẹ dee. Ine na siẹ, ne a na wẹ ne a ya ẹwaẹn ya khian, ne a ya ẹwaẹn ya ru emwi. U gha ho ne agbọn ma wẹ, u gha ho ne agbọn ma wẹ, la wo wo. Ẹ wẹ emwi dan da ọmwa vbe he. Erhunmwu ne u na da ni, ọ de nuẹn. U gha tie ẹbọ ne ovbi ẹre vbe odẹ ne ọ ma khẹke, ọ wa bu owẹ dee. U gha mu ẹbọ dan gbe ivbi ẹre vbe odẹ ne ọ ma khẹke, u lọ bala mẹ nọ, ọ wa bu emọ ne u biẹ dee. Ene na siẹ, a na miẹn wẹẹ, ne a ye ẹwaẹn ru emwi. Itọkhe eva ye evba ni, wa ne ọ vbe miẹn kherhe, wa miẹn vbe evba ni, uwẹ sẹ ye ne ogie mwẹ. Rosemary Noga, uwẹ sẹ, ọ mu uwa mwẹ. Story eva kherhe kherhe ni ta ye evba ni, wa miẹn. Ọwọmwẹ emwi ye rre. Ọwọmwẹ emwi, ẹ ye. Ọ wa wẹ, ọ wẹ vbe ọ ye ke dee, ọ wẹ ebo ede, ọni ne igbama na ghi mu ladian, iran ọwọmwẹ emwi na, ọ wẹ ebo ede. And ebo ne ebo wa si ye iran wa, iran wẹ ebo ede. Ọ khẹke ne a yin vberriọ a? Igbọvo, ọ ma rre ẹdẹ agbọn ọmwa nẹ, agbọn wa fua ne ọmwa fo. Osanobua vbe enikaro dia agbọn, iran do judge ọmwa, vbe iran khian ya judge ọmwa na yi, ne uwa ne emwa ne ọ bun ma rẹn obọ, esagiẹn ọmwa rrọọ vbe obọ. Ma bẹghe orhiọn na, wẹ ne ọ yan orhiọn, u bẹghe ẹre. Osanobua rhie zip ye da dọghẹ hia fẹ evba, ọ wa sẹ evba si ẹfae, ọ wẹ ẹre, ọ ra ghi wẹ ẹre, deghẹ ibi rrọọ. Deghẹ ibi ọ rre evba o, deghẹ orhuọ rre evba o, Osanobua vbe enikaro iran dee do judge. Wẹ a wa ru emwi wẹ iye obọ ye ke dee ya ma ya wẹ nẹ wẹ vbe ọ khian sunu yi, oghe ne ọ te emwi sunu. U gha wẹ ye odẹ ne ọ ma emwi ne ọ ma i sunu da wẹ, wẹ ye odẹ dan, odẹ dan i sunu da wẹ. Ọ siẹ, ihuan ọkpa rrọọ wẹ, ikhu, ikhu ọmwa ne ọ khu mwẹ dee, ene ọ khu mwẹ ọ khian ka fian wo. Ikhu, ikhu ene ọ khu mwẹ, ene ọ khu mwẹ ọ khian ka de wo. Ikhu, ikhu ene ọ khu mwẹ khian. Ne ọ khu mwẹ khian, ọ wa deva ẹwu avbe iyeke vbe odọ, ọ ma kan mwẹ, I gu ẹre evba. Ejena Direli Bruni, my love, you are welcome to the live. I see you, my love. Ẹ nọ, ivbi enikaro mwẹ, wa gha gbe ne uwa ghọghọ, a mose vbe awa yi, a zẹ owẹ fe vbe awa yi. Ọ mwẹ kebe vbe awa yi, de ọmwa ne u gba wẹ eshẹn vbe awa yi. Unu ne a ya rhie amwẹ gia dọlọ yi ivbi Ẹdo. Ọ khọn na agbọn te ta la toto vbe awa, wa ne ivbi Ẹdo, ọ khẹke ne uwa hio. Ọmọ ne erha vbe iye yi, ọ na ye proudness ya wu ima, ima khin. Agbọn ẹzẹ lọghọ ma dọmwẹ giẹ. Erriọ u fi obọ ye iwẹn, erriọ u fi obọ ye ọrho, erriọ u fi obọ ye nọkpa, erriọ u fi obọ ye nọkpa, but ọkpa nọ fi werriẹ. Fi werriẹ, uwa wa ghẹ ru nẹ vbe owiẹ, uwa i rhie ẹdagbọn, uwa na rhie ne Osanobua, emwi hia fẹ ọ i do ma nọ. But ọghe ne uwa wẹ khian, uwa wẹ khian rri, uwa ebo ede, agbọn wẹ ọ wa rri idigiẹn. Agbọn wa rri idigiẹn, agbọn ikpaegbe vberriọ, agbọn imamwa vberriọ. John Destiny, welcome, my love. Thank you so much. You are blessed. Uhan, ivbi Ẹdo ne wa i rre mwẹ. Emwi ne ọ ghi ra kọ na, ne ọ ghi khẹke ne ima ni ivbi Ẹdo ru na, na love egbe, na sirriọ ọkpa, na gie eni dan ni hin ima. A tie ẹbọ nẹ Ẹdo, a tie ẹbọ nẹ Ẹdo, a ma tie ẹbọ ne ima. Ekhi ima lọghe ima khian. A ma tie ẹbọ ne ima at all. Ma gha sẹtin tota ma na fi uyinmwẹ ima werriẹ. A ma tie ẹbọ ne ima at all. A gha kue vbe tie ẹbọ ne ima, a biẹlẹ ima werriegbe nẹ vbe a rria vbehe. Emwi ne a ru na rria ne usin sẹtin lele ọmwa rria agban rria na. Emwi ne a ru na rria ne usin, ẹ sẹtin lele ọmwa rria agban rria na. A rria agban rria na nẹ, except u na ru khọ. U gha ru khọ na rria ne usin, emwi ne u ru na rria ne usin, ọ ye lele wẹ rre, but wa sẹtin rhie ẹdagbọn wẹ inosa ne u na werriegbe rre na, emwi ni ya rhọkpa rhọkpa i ghi lọghọ. But ọ gu vbe rria nẹ na rria ne usin, u na werriegbe rre vbe a rria na, emwa ne obọ ta o, iran wẹ a rria agban igbava, I ma rẹn. But vbe ọ ghi mẹ, mẹ rẹn emwi ne ọ bun ne ọ ya mwẹ yayi wẹ a rria agbọn. A wu, a werriegbe rre, rhunmwuda u gha ke, u na ghe gu iyan ye otọ. Ọghe oduan, ọ i wu iwa, ọghe ọgbẹn werriegbe rre, erriọ ọ ye ne emwa na gbẹn, emwi okọ kekọ, emwi okọ na kọ. Deborah. Ẹ i nọ. Ẹ i nọ ivbi agbọn nẹ, ne ọghomwẹ, ivbi Ẹdo ne wa i rre. Ne a lahọ, I rinmwian mẹ yeye. Ẹbọ ne a wa tie ne ima, ẹ ọ ghi ima, a gha tie ẹre ne ima na rhie aro usin, arria na, ma i ghi mwẹ ọgha ẹvbo. Ma i ghi mwẹ ọgha ẹvbo. Osanobua vbe enikaro sẹ ne ivbi ẹre hẹn nẹ, sokpan ọkpa ne ọ rhie ẹdagbọn wẹ ne Osanobua, amọhẹn Osanobua, amọhẹn enikaro. Ọ ghe uwẹ rre agbọn, u dinmwi emwi rri, uwẹ ebo ede, u mu ọhọn Osanobua, u mu ọhọn enikaro ghẹ ẹdagbọn wẹ. Ẹdagbọn ọmwa ni ọ ye tuẹn tuẹn tuẹn. So, enena ya fẹ, u na dẹghe ivbi hua, u gha ghe emwi. Eke ne I na winna kherhe vbe ẹvbo na, vbe ẹghẹ ne I na da rre. Wa, ye ẹghẹ eso gha rrọọ, I mwẹ iwinna. I ya ho ne I miẹn, ne I vbe miẹn iwinna. Ya I tie ivbi ẹvbo mwẹ, ivbi unu ne ọ zẹ do. I wẹ la sister mwẹ, wa miẹn, iran viọ ọmwa vbe isi iwinna, wẹ la wowo. Tama mwẹ, ọ wẹ, ọ wẹ idima, ọ wẹ ne irẹn ya la iwinna ni, ọ wa ma rhie okpia, ma rhie okhuo. Ne a wa kha na, a wa gualọ ọmwa na rrie. Vbe ọ si na rre yi? Vbe ọ si na hateness rre yi, ivbi Ẹdo ne ọ rre isi ne ọ rrọọ mẹ, e wa vbe guan kan na. Vbe ọ si na rre yi? Ne a la wowo. Ne a miẹn nẹ ikhẹko ni, orria, orria ọkpa wa rre ima uwu ẹko, ma ni ivbi Ẹdo. Orria dan ni, orria, ọ wa rre ima uwu ẹko. Jatu, Jatu, Tom Verge. You are welcome, my dear. Favor Alohan, welcome, my dear. Deborah. You are blessed. Deborah DP, you are welcome, my sister. Thank you so much, my people. Wa ẹmwẹ ne I ta vbe iye mwẹ. Wa miẹn orria kpakaka ne Osa ya yi ima, orria dan ni. Emwi eva ọ rre ima uwu egbe. Angel and devil. Evba ne u na miẹn emwa ne ọ bun, ọ wa hin uhunmwu window, ọ wa ma ẹfua. Vbe ọ si ẹre? E devil ne ọ rre uwu egbe, ọ na tough sẹ angel. Evba ne u vbe do miẹn emwa ne ọ calm, angel ne ọ rre uwu egbe, ọ de yan e devil. Obọ ima na emwi ya ye. Wẹ ne ọ ghe mwẹ na, ekhọe wẹ ma gu wẹ zẹ emwi ne ẹ ma dẹ. Tama mwẹ ye, erha mwẹ. Ekhọe uwa ma gu uwa zẹ emwi ne ẹ ma dẹ. Wa họn, ọ na tie wẹ, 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 wẹ. Ọnii uhunmwu dan ne ọ rrọọ ghe devil. Nọkpa ne ọ rrọọ na ne angel a tie, ghẹ wẹ, ghẹ wẹ, ghẹ wẹ. Ma miẹn u na lele, wẹ, wẹ, wẹ. Ọnii u lele devil. Uwu egbe na, angel and devil, esu. Angel, uwu egbe ima na, ọ ye. Vbe Ẹdo ne wa ire, uwu egbe ima na, ẹ ọ ye. Ofo Jude, thank you so much. You are welcome. Faithfully, thank you, my dear. You are welcome. Uhẹmwẹ ne I ta na, my dear. Uwu egbe ima, emwi eva na ne ọ ma vbe ne ma na, uwu egbe ima ye, evba khian ya mu ẹhin vbọ hẹ, imi ima na, ọ khian vbe sẹtin mu ẹhin. Ẹ ma na agbọn, ọ khian wẹ, do mu ẹhin o, do mu ẹhin mwẹ gberra o, ọbo do mu ẹhin mwẹ gberra o, nọkpa do mu ẹhin mwẹ gberra o. Osanobua wẹ help those who help himself. U ma rhie iyobọ ne egbe uẹ, Osanobua rhie iyobọ nuẹn. U sẹtin a mu ugbo, a wẹ a fi ugbo eka o, a fi ugbo o, irun vuọn, te u wa gbọẹn, te u wa fi ẹre, te u wa mu erhẹn yọ, te u wa khuọnrẹn, te u wa ke emwi yọ. U sẹtin si ẹdẹ gbo ni vba ne uwẹ Osanobua, la wowo baba, ya gbọ, ya fi ẹre, ya ke emwi yọ mẹ. Nọ, gu iyobọ. Wẹ gu iyobọ ghẹ ghele mwẹ, gu iyobọ ghẹ ghele o, gu iyobọ ghẹ ghele mwẹ, obọ mwa gu ina, gu iyobọ ghẹ ghele o, obọ mwa gu ina vbiẹ do, gu iyobọ ghẹ ghele o. I, wẹ ma ka ru ne egbe uẹ nẹ, wẹ wa khọ Osanobua, ne Osanobua do ru emwi hia fẹẹrẹ wa nu. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Sokpan ne u rhie iyobọ ne egbe uẹ nẹ, Osanobua ke wẹ ha, ovbi mwẹ ne ọ miẹn ne ọ ke fight ye ẹmwẹ agbọn ẹn. Ibi rrọọ obọ, esagiẹn rrọọ obọ, ibi rrọọ orhiọn, I gha rhie iyobọ nẹ. Evba ni Osanobua na rre. Ọ gu wẹ iye mwẹ, Osanobua almost ya force ẹre. A i force Osanobua ne ọ do ru emwi ne ọ dọ ọmwa ne ọmwa vbe orhiọn, bẹka u ne egbuẹ nẹ, u ke tie ẹre. Ẹre nọ, Ẹdo ne ẹwa ire. Emwi eva ne ọ rre orhiọn nii, ne a la wowo, ọ wa dee, ọ ye vbene a ghe traffic light, ọ wa dee, uwu vbe emianmwẹ wa rre odaro, ivo wẹ wẹ, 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 eje a te ghẹ wẹ, ghẹ wẹ, ghẹ wẹ. U na gha ọmọ ne ọ mwẹ sense, wẹ tobọ khian tobọ mu ẹhin egbuẹ rre. Ọ wa ta ẹdẹ nii, uwẹ la wowo, ivo dan na, la yin vbe egbe rre. A wa bọ a. Osanobua wa bọ ẹhin vbe orhiọn rre, wa bọ ẹhin vbe, wa ghe, ulẹ wa la mẹ nọ, ọ gele wa vbe lele odẹ for that moment. Ọ gele wa vbe lele odẹ, wẹ wa lele jẹ. U wa continue vberriọ, ọ ye vbe evba ẹdẹ na re. Erriọ iran eva ya khian mu uwu egbe ọmwa. Ejẹ ne ọ rrọọ nii, ẹkue ne devil miẹn odẹ. E devil, ọ wegbe rria, ọ gha wẹ, ọ wẹ fi obọ ya mẹ rre, ọ wẹ ya rra, ọ wẹ ya du oyi, ọ wẹ ya gbe ọmwa, ọ wẹ ya tin, ọ wẹ ya rrie azẹn, ọ wẹ ya khẹko, ọ wẹ ya gbe ọvo, ọ wẹ wa he te ihua, wẹ a khian gberra mwa vbe odẹ, wẹ ghẹ tuọ, ẹ ka tuọ. Ọ wẹ ọna ne uwẹ diẹn. A wẹ te uwẹ ma vbe diẹn, ọ wẹ ovbi ọkhan ka. Ọ gie odẹ ne ma, odẹ ne ma, odẹ ne ma, esu gie ma mwa. Esu wa jeji. Ọre ọ wegbe. Ejẹ wa jeji. Ọre ọmwa wegbe. Obọ ọmwa na, wa wẹ, ma bẹghe emwi ne I ta kherhe na, ivbi iye mwẹ, wa gha tobọ uwa rẹn wẹ emwi ne I ta na, ẹ i oghe. Oh, welcome, international. Thank you, my love. Uha, ivbi iye mwẹ, esu ni, ọ dọ ọmwa dẹ. Ejẹ ni, ọ ma ọmwa dẹ. Wa i gie esu ne ọ rre uwa wegbe wegbe sẹ ejẹ. Wa rhie ukpọn gba, ne uwa gie obọ ejẹ ne ọ rre uwa wegbe ya wegbe sẹ esu ne ẹ do mu ọmwa ẹdagbọn ọmwa rria. Rhunmwuda ihodan ne ọ gu ọmwa zẹ ẹre ne kherhe. Avbe emọ ne ọ wa yin gbada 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 na, avbe emọ ne ọ wa gbe ne ọ mu, avbe emọ ne ọ mwẹ ekhọe dan. Esu ni ọ ke odaro ne ejẹ ne ọ rre iran wegbe nian. Esu ni ọ ke odaro ne iran. The best thing, da dọghẹ ya fẹ a i wegbe, ne a ya khuẹ fua hin egbe ọmwa rre. Deghẹ a ma vbe sẹtin khuẹ fua entirely, sokpan ọkpa nọ, ọ digiẹn ne ejẹ, ne ejẹ gha kha emwi ne ọ sẹ yan ẹn. Uwa ghe politician nian, u to ghe, u sẹtin la politician. E politician na rẹn wẹ iran mwẹ ọmọ vbe owa. Iran gha ghi ladian, iran do to ghe leka, iran to ghe ludo, iran te emwi ne a ru iran ma sẹ rhunmwuda igho. Wa mu agbọn ye owa, a i ru vberriọ. A mu agbọn ye owa, ivbi ẹvbo mwẹ. A mu agbọn ye owa. Wa i ke emwi nẹ, wa i ko ghe, u kọ ye ọmọtọ, owẹ gha ivbi a to ghe vbe akhuẹ. Ọ do yin wẹ obọ, de vbene uwẹ khian ghi ruẹ? Emọ ne uwẹ ghi sẹtin ko ghe, u ku uwu vbe emianmwẹ ye otọ, ọ gha ghi gha rrọọ nẹ, u tu mwẹ do rre. A i ru vberriọ. A i to ghe vbe agbọn na, rhunmwuda igho. Khuan igho vbene obọ ruẹ sẹ, a miẹn ya ru ọre fe. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, a miẹn ya ru ọre fe. Wa ghẹ ghi rhie agbọn wa, wa ghẹ ghi tibiẹ, wa ghẹ ghi tighiẹ yo tighiẹ rre. Mostly otọ Ẹdo ne ọghomwẹ, ohan agbọn to mwẹ ni si uwa. Wẹ wa ghe, wẹ wa ghe, ọmwa i ladian, ọmọ, Osanobua ye ọmọ rre, Osa ye ọmọ rre, rhunmwuda wẹ wa ghe, ẹzọ rrọọ, ẹrọ, u ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe ọmwa kan vbene uwẹ na mwẹ ọwuẹ, ẹ ma, a i ru vberriọ nian, a i ru vberriọ, ibude rre, I ma rre do van nọ, I ma rre do tie ẹbọ, ibude rre wa fi werriẹ. Emwi ne a khọn yi na nian, a na vbe miẹn wẹ deghẹ governor ọkpa kankan na ladian, vbene imẹ ye, I miẹn emwi vbe obọ ẹre. Ọ vbe ghi vbe rre, emwi ne imẹ ka miẹn vbe obọ nọkpa, I ma i miẹn vbe obọ nọ na. I wa ju uhunmwu khiọe, ọ i wẹ ne the governor ni wa ju uhunmwu khiọe. A i ru vberriọ, u vbe ziẹn egbe. Ne ọ vbe choice wẹ ne ọ vbe gu wẹ vbe ya mwẹ emwi ne u vbe ka mwẹ, ọ vbe werriegbe vbe rre. De na mu ọpia mu esisi yi vbọ na yi, de na gbele egbe yi vbọ na yi. Wa ru eghian, a wa ghi werriegbe ghi tu egbe vbe arria na. Ẹn? A mu ugbo ke egbe, a ma ku, iku i khian rria vbe ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ. Emọ ne ọ rre emwa, usẹ, ẹ i ghi emọ ya fẹ Ẹdo sẹ, ọkpa rrọọ ne ọ ye oghọghọ ya kpa yan Ẹdo rre. A i ghi te ne ọ wu iye ẹzẹ, a i ghi te ne ọ wu iye ẹzẹ, ne ọ guan vbe ọna, ẹ i ma ghi bẹghe. Ọnọna ma sẹ ne ima ya respect egbe ima vbe isi. Ọ te khẹke ma gha ghi miẹn ivbi Ẹdo ne ọ ghi ma mu egbe dede. A gui ẹzọ, ẹzọ ne ima wa ya rhie arhan rhie ẹre wa vbe owa ni, a ghi gui. Isi ima ye. I tẹn ba vbe ẹre na, I tẹn ba ye otọ, I ma miẹn uwanmwẹ ya rriọe, I mu uzokpo guẹ. Ogieva mwẹ la wowo sẹ uwanmwẹ yọ mwẹ. Ẹ ghi rra rria ghi ma. Ọ i le stew ye otọ, I ma miẹn izẹ ya rriọe, la wowo mu izẹ mẹ. No! Ọnii ghi rra rria ghi ma. Ne ima ye ẹwaẹn ya ru emwi ne ima ye na, ivbi Ẹdo, wa lahọ wowo. Wa gi ima ye ẹwaẹn ya ru emwi ne ima ye na. Wa gi ima tie egbe etẹn. Wa gi ima tie egbe esagiẹn. Ekhọe gha kugbe, ugioko tọ mu orhunmwu yi. Ọ wẹ ovbi erha nọ, ovbi iyuẹ. Ivbi erha vbe iye ma khin. Wa gi ima ru ẹmwẹ egbe, wa la wowo, wa mu ẹzọ fua, wa mu igbinna fua. Ọ ke kakabọ da mwẹ, ọ wẹ, ọrriọ vbe gha rẹn eke na mu ọmotọ yi, ọrriọ vbe gha rẹn eke na mu ọdiọn wẹ yi vbe ẹvbo, rẹn ghe obọ ọmotọ yi. Wa na wẹ egbe ọna hẹ. Wa dẹdẹ rẹn ghe enikaro dẹdẹ rrọọ atọ, wa dẹdẹ, ẹdẹ a gbe, wa vbe tie o. Wa vbe ye unu vbe tie, enikaro, enikaro, enikaro. But enikaro, ọ ghe okpia ghe okhuo nọ, ọ ghi ma hia fẹẹrẹ ẹre nọ. Enikaro ne ima tie na. Uha. Ne iyẹvbo na muẹn ladian, ọ na do ma ivbi emọ ne ọ rre isi gberra egbe. A na do miẹn, ọ na wẹ ne iran muẹn ye picture khian, rhunmwuda ma họn wẹ enikaro, enikaro, but ma ma bẹghe avbe iran, ma gua ye iran ya na erhunmwu, but ọ na do ma emọ ne ọ rre isi, la wowo, wa gi ima ta ẹmwata ivbi agbọn. Wa gi ima ta ẹmwata rhunmwuda I gha do sue ne irẹn vbe emwa na vbe aban nian, agbọn wẹ u ghi winna, u ghi winna. Ẹ i ya ẹko khian lẹga ẹre na. Wa gi ima ta ẹmwata. Irẹn ye emọ ne ọ bun ya la hin awua rre, ye emọ ne ọ bun ya la hin usẹ rre, ye emọ ne ọ bun ya ru ẹmwẹ egbe nian. Wa wẹ ne I ghẹ te egbe rinmwian nian na, I ta. I ta rhunmwuda odẹ ẹmwata ẹre nọ. Ọmwa ne ọ sẹtin do mu picture ye ọmwa obọ, picture u gha dẹghe enikaro hia fẹẹrẹ vbọ. Ma ni ivbi Ẹdo, ma na mianmian wẹ enikaro rrọọ, but a ma khian ru emwi ma wẹ enikaro, enikaro, unu ma ya wa tie kaka, ma si ma otọ ẹko, ma si ma uwu ibiẹ. But ne ọmọ na ya ladian, ọ na do rẹn vbene a ya ji iran ya na erhunmwu hẹ. U gha tie iran, iran gu wẹ aro, agbọn gha lọghọ wẹ. My love, they wrote something. Okay, okay. Uha. Agbọn gha lọghọ wẹ, u hin iran ya tie. U gha rre uwu sẹ, u hin iran ya tie. And wa tie iran gele gu wẹ aro. Wa i wẹ, wa wẹ ne imẹ khian egbe oghian ọmọ vberriọ a? I sẹtin. I sẹtin khian oghian ọmọ vberriọ, I sẹtin wẹ I ta ẹmwata, I wa ta ẹre, I ta ẹmwata. Irẹn ye emọ ne ọ rre isi, ya do rẹn vbene a ya ye enikaro khian hẹ. Rhunmwuda wa mwẹ emwi uwa vbe otọ Ẹdo, wa ma rẹn the value. Wa ma rẹn the value. Ne ọ ya ladian na nian, a do ya rẹn wẹ yes, ọmọ na, ọ gele rhie emwi vbe ladian, ọ gele rhie emwi kpataki ladian. Vbe ọnii khian na leke ne odẹ ye yi? Vbe ọnii ne ọmwa khian na wa rre uwu ebiebi forever yi? Vbe ọnii ọmwa khian na wa rre uwu ebiebi forever, ivbi Ẹdo? Ọmwa ru emwi tae. U na ta emwi ye eke ne ọmwa na ru emwi. Osanobua ma bẹghe afiangbe ọkpa ne ọ mu nuẹn, egie ọkpa ne ọ khian mu nuẹn. Ọ ye lẹlẹlẹ. Wa gi ima ta emwi vbene a wẹ. Wa ghẹ ghi gi ima ye uki ya khian owẹn, na ye owẹn ya khian uki. Vbene a wẹ emwi, erriọ a ta. Wa ru nẹ wa wẹ, ah, otu ẹre ọ ye, ọ deba ẹre, ọ wẹ nọkpa, and so what? Odẹ dẹlẹ ẹvbo, I na miẹn odẹ ne ọmwa na dọlọ ẹvbo, odẹ ne I ya lele. I na miẹn odẹ ne ọmwa na ta ẹmwata, odẹ ne I ya lele. Rhunmwuda wo, I rriọ ẹvbo ukhu, ẹmwata. Ọ na miẹn emọ eso nian, oghe, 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 oghe iran ta, erha vbe iye te oghe, ọ na rriọ. Wa wa vbe miẹn emọ, ọ wa ta ẹmwata, ta ẹmwata, ta ẹmwata, ta ẹmwata, rẹn wẹ ukhu, ọ na rriọ. Ẹmwata, owẹ ẹmwata, ẹgbẹ ẹmwata, erha vbe iye ẹmwata, ọ biẹ. Ne ọ wa te oghe ni, erha oghe, iye oghe, ọ rhia family wa, vbe oghe, ọ vbe biẹ. A miẹn amẹ ne a ya kpẹ. Vbe ọ na do rhie ẹdẹ agbọn ne Osanobua wẹ, enikaro, wa kpe mwẹ oya na, wa kpe mwẹ oghe na, wa kpe mwẹ uyinmwẹ dan na, ẹ i iran khian na kpẹ yi. Ọ wa re vbe ukhu na re, a re vbe ukhu, ẹ i nọ ẹmwẹ agbọn na. Wa gbe ọvo, ọghe uwa ne ọ wa rrọọ na, wa yi gbe ọvo ya sẹ ẹwu sẹ agbada. Ẹ sẹtin wa rre uwa egbe khian rri, odẹ rrọọ ne uwa na sẹtin kpẹ hin egbe rre. Wa tie Osanobua vbe enikaro, ọ gha mudia ne uwa, ne uwa kpa hin odẹ ni rre. Mẹ khian sẹtin bẹghe ọmwa ne ọ ru emwi, I do wẹ, ẹyan ya rria, ẹyan nana, ẹnọkpa. Unu ne a ya rria mwẹ gia dọlọ yi vbe Ẹdo. Unu ne a ya rria mwẹ gia dọlọ yi ne uwa fi ekhọe werriẹ. Wa fi uyinmwẹ werriẹ, wa gie uyinmwẹ gba ne ima. Eni ọ rria Ẹdo, uyinmwẹ ima rria Ẹdo. Uyinmwẹ Atosi. Forgive me, wa ya bọ mwẹ wẹ I van ye emwa na, rhunmwuda I ma kha ghi ya do van vbe ọta ne I khian ta vbe ẹdẹnẹrẹ na. I ma kha ghi ya do van at all. Wa la wowo, wa ya bi iye nọkhua. Ẹmwata, ẹ i tae. Wa gie ima ye ẹmwata gbe ogba, a khian fan ne ogba, ẹmwata i gia fan nọ. Uwa khian ta ẹmwata, a gha ru ghi iyeke, u tae, ọmwa ne a gele biẹbiẹ ẹmwata. Emwa ne ọ ma biẹbiẹ ẹmwata, ọ khian ta ẹmwata. Heo, ohan, ọ gha ru, ọ ghi iyeke, ọ ka ghe dian nẹ, a i mu agbọn ye owa. U gha ta ẹmwata te uwa, ta khian wu, a gha vbe to ghe ta wu. Ọkpa i rrọọ ne ọ mu agbọn rrie owa. Ma na fi ekhọe werriẹ, a na gele tota wẹ, a la rre o. Ivbi Ẹdo ne ọ ghomwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ne ọ rre isi mẹ ta na. De emwi ne ọ mobọ gele rhie ama te Ẹdo na? Wa i gele tota iro ẹe. Ẹvbo ọmwa ro na mẹ, Rọji. Ẹvbo uwẹ na rhiẹnrhiẹn, ẹvbo uwẹ na ma sẹ London, ọ na ma sẹ ẹvbo ebo. Wẹ ghọghọ. Ne uwa na do ye orhiọn ne ọ ma gba do ya rria ua. Ne uwa na do ye ne obọ mwẹ vba igho na, ne ọ vba igho na, ne ọ vba igho na, I wu sẹ, I ghe mianmwẹ, I ghe sagiẹn, I ghe idin. Ne uwa na do ya rhie ẹdagbọn, wẹ rhie ẹdagbọn emọ uwa. Wẹ gha ghi ke emwi na ye otọ, igho ne uwẹ khuan, ye esagiẹn ya khuan, u khian mu ne ọmọ vbe. Ọmọ ni gha rriọ ẹtọ, a gha rriọ ẹkpẹ. Wẹ sẹtin, ekhọe ni dan ni, ne ọ rrọọ wẹ ekhọe ni. U sẹtin ya gbe Osanobua vbene I ka ru ya dọlọ yi. Ne a miẹn wẹ, okhekhe wẹ gha la khian vbe ẹguae Osa, okhekhe wẹ gha la khian vbe ẹguae enikaro, wẹ ọmọ na, ọ dọlọ iyeke yi mẹ. Osanobua ne ogie ne vbiẹ, enikaro, emọ ne ọ ma rhie wẹ ye eke wa, emọ ne ọ ma zẹ eve yọ wẹ egbe vbe iyeke, emọ ne ọ ma gu wẹ feel sad, emọ ne ọ ma rhie oghọghọ nuẹn. Ẹo, ọ ba tie ẹbọ enikaro gui na. Ọmọ ni bi rrọọ obọ, ọmọ ni esagiẹn ọmwa rrọọ obọ, ọmọ ne ọ ma gbe ne ọ ma mu, ọmọ ne ọ ma zẹ eve ye enikaro egbe, ọmọ ne ọ ma zẹ akhiẹ ye enikaro egbe, ọmọ ne ọ ma si ẹtin, ọ ma gbe olighi, ọmọ ne ọ ma gie enikaro khiẹ, Ọmọ ne ọ ma gie Jesu ne ọ do wu ye ẹdẹ agbọn okpia, wu ye ẹdẹ agbọn okhuo khiẹ. Uyi ne ọ gua da vbe ẹbẹn gu uwa, utọ mwẹ gu uwa, egbe erha mwẹ gu uwa. Emwi ne a ya yan agbọn vbe oghọghọ ya fẹ, egbe erha mwẹ vbe utọ mwẹ vbe ẹfe, igho ne ọ kpe ya ru Ẹdo wẹ gie ọmọ vbe igho, emwi ne a ghi ya yan agbọn vbe oghọghọ ya fẹ, ne ọ ma rhie ye eke Jesu uwa, ọ guẹ, ne ọ ma rhie ye eke enikaro uwa, ọ guẹ. Ma miẹn uwa ni ne ọ rhie ẹre ni, wa ni ne ọ rhie ọkpa ẹvbo, wa ne ọ rhie enikaro ẹvbo, ọ kọ uwa ke enikaro, enikaro wẹ ne uwa bẹrẹ ghi rẹn bẹrẹ, except wa ghi fi werriẹ, wa mu egbe okuo nian. Ọ de mi koko mi egbe okuo, rhunmwuda vbo, ọ rriọ vbe wẹ ne irẹn miẹn uwa ọkegbe. A si esi wan ni, Osa ye ọmọ rria. Ẹo, I ma yan ọmwa ne ọ si esuẹ. Ọ wẹ, ghẹ gie ọ rriọ vbe miẹn mwẹ ukegbe. Ne imẹ kevbe miẹn, e governor a i vbe la owa nẹ, ọ i vbe la ukpo nẹ, ọ gbe ikpe rẹn nẹ, ọ vbe sẹ ne I kẹ vbe ra nẹ, nọ i khian vbe la ọ. So, ovbi akpo rre, ọ ma ghi fo, ọ ma ghi vbiẹ vbe Ẹdo, ọ khian wa do ye Ẹdo ya khian otọ ne ọ gbe ẹvbi, ya i vbiẹ Ẹdo, wa rra o. Wa kpaegbe, ẹ i re politician, I ma wẹ ne iran rhie agbọn dẹ, but eke ne ẹmwata ya wẹ na ta. Ghẹ ye owẹ ya rhie ẹmwata ginna otọ. Ivbi Ẹdo, wa ye owẹ ya rhie ẹmwata ginna otọ ne agbọn miẹn eke na fua ne ima yin. Eke ne Osanobua wẹ ne ima na ta ẹmwata, wa gie ima ta, ne ima mwẹ ọghọghọ. Ẹmwata odẹ oghọghọ ne ọ rrọọ, ẹ i ne kherhe. Ẹmwata odẹ oghọghọ nọkhua ne ọ rrọọ, ẹ i ne kherhe. Ne a la wowo ivbi iye mwẹ, ivbi erha mwẹ, ivbi erha ivbi iye ma khin, ivbi Esan, ivbi Obo, ivbi Isoko, ivbi Akoko Ẹdo, ivbi Edo State, ivbi Delta State. Wa viọ obalọ kua hin ẹko rre, ọsẹ, ọsẹ, wa gie agbọn ma emọ, emọ ne ọ dee. Wa gie agbọn ma ima, agbọn na ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Esuga rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn sẹ esuga, agbọn ne ima wa ye na. Agbọn ne ima ye na, ọ rhiẹnrhiẹn sẹ esuga, my dear. Ọ khẹke ne ima ye ẹwaẹn ya lu ẹre. Ọ khẹke ne ima ye ẹwaẹn ya lu ẹre. Ma vbe sẹ ẹguae Osanobua, ma vbe tama rẹn wẹ, Baba, ghe vbene ima vbe hia hẹ, Baba, ghe vbene ima ru. A wẹ te a ma ta ẹre ladian, but Osanobua rẹn ekhọe mwẹ. Ọ ru uwu ekhe da dọghẹ, ọ rẹn ne ọ gbe, ọ rẹn ne ọ mu, ọ rẹn ne ọ rria, ọ rẹn ne ọ dọlọ yi. Ne uwa ya sẹ ẹguae Osanobua vbe ẹguae enikaro, u ya rhie punishment. Kẹkẹ vbe uwa sẹ evba ni, u mwẹ ọghọghọ, de ne uwa zẹ vbọ? De ne uwa zẹ vbọ, ivbi Ẹdo ne ọ ba ye? Wa ghẹ ghi bẹghe egbe mu ohu egbe. Wa ghẹ ghi bẹghe egbe tota dan ye egbe egbe. Erriọ na wọ na o, erriọ na wọ na o, erriọ na wọ na o. Ne ọ rre owa egbe, ọ wa ye yẹnyẹnyẹn. Ne uwẹ wa ru da emwa, ọ wa ye yẹnyẹnyẹn, a mu ye trailer, ẹ sẹtin, iran ẹ sẹtin fiẹ, ẹ sẹtin move. But uwẹ i sẹ ọghe uwẹ a ye uwu egbe, u de do tọghọ ọmwa ọvbehe. U de do tọghọ ọmwa ọvbehe. A i ru vberriọ nian. A i ru vberriọ, ivbi iye mwẹ, wa la wowo, a i ru vberriọ. Wa gie ima fi ekhọe werriẹ, I wẹ ne I do rhie ovbi ibude na kpẹn na, ne I do rhie ne uwa. I khian fian. Akhuẹ, ẹ ogisẹn, I ra rre live, ne I ma wa ivie ne I ye obọ mwẹ ya sẹ, ivie ọghe Ẹdo, kẹkẹ vbe ọghe traditional, kẹkẹ vbe ọghe English, ne I ma wa ẹre, vbene a vbe ya sẹ hẹ, kẹkẹ vbe avbe ni sẹ I mu ẹn ye urhu ne uwa bẹghe ẹre. Wa love ẹre, wa na tama mwẹ wẹ, ye nọkhua, send ọkpa gu mwẹ, ẹ i igho. I wa send ẹre vbe gie uwa. Rhunmwuda, ne a rhie oghọghọ ne egbe, Osa ye ọmwa ẹre, ne a rhie oghọghọ ne egbe. Ọ wẹ ovbi erha nọ, ovbi iyuẹ, u gha die ẹvbo ebo, u wu tie egbe ọtẹn, de eke ne a mu ẹn rrie yi. Ọkhọn ne u kẹ na ya fe yo, ya ye obọ ya mu iso. Ma miẹn ọmwa ni a wa wu vbe ẹdẹrriọ, 6 feet ni nọ, ọ fo. Ukpọn ne ọ rhuẹn ni ọkpa wa rhie lele. Cha owa ni ọkpa rrọọ na mu ẹn lele. Ẹguidin. U gha rẹn ighẹ efe ne a wu yi ighẹ ẹguidin, la wowo rhie obọ yi vbọ. U gha rẹn ighẹ efe ne ugbọmwa ba, ne ugbovbi ẹrrẹ ba, ne u jealousy ba, ne u khẹko ba, ne u ru emwi ne ọ ma gba ba, ghẹ ẹ gua wẹ gu idin, rhie obọ hin vbọ. Rhie obọ hin vbọ, ivbi Ẹdo ne wa ire. Ọghe okhuo tu vbe ẹriẹ, ọghe mwẹ, ẹ i mobọ do tama gu guan. Ẹre nọ, avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Akhuẹ, ogisẹn, I ra ma uwa, avbe emwi ni sele, emwi ni vbe ye obọ ru, ọ wẹ gu inobọ ghẹ ghele mwẹ, gu inobọ ghẹ ghele o, gu inobọ ghẹ ghele mwẹ, obọ mwa gu ina, gu inobọ ghẹ ghele o, ẹghẹ obọ mwa gu ina vbe Ẹdo, gu inobọ ghẹ ghele o. Obọ mwa gu ina vbe agbọn mwẹ o, gu inobọ ghẹ ghele o. Ẹre nọ ivbi Ẹdo ne wa ire, wa ru ẹse, wa ya ne ọ vbe gu mwẹ rrọọ vbe ẹre na, uyi ne ọ gua da vbe ẹbẹn, ọ gu uwa. Ọmọ a ma ne uwa, ọmọ a kpe uwa ya, uwa tọtọ uwa kpẹ, emwi ne agbọn khian gu uwa rrọọ, ne ọ te mwẹ ekhọe obalọ vbe uwẹ mu fua ye, mu fua baba, mu fua etẹn, mu fua, ne u gie emọ rhie ukhu ne ọ ma vbe ukhu, lahọ wowo. Agbọn ọ mose yọ, ọ mose yọ, ọ mose yọ, agbọn ọ rria yọ, ọ rria yọ, ẹ o, a gberra evba ni, vbene ọvbokhan ni ta ẹghẹ olita, ọ wẹ ima gberra evba ni nẹ, ivbi Ẹdo ma gberra okhọ nẹ, ma gberra oghe nẹ, ma gberra oyi nẹ, ma gberra azẹn nẹ, ma gberra uki werriẹ nẹ, uki werriẹ. Wa gi ima kpa hin ebiebi ni rre ghọ sẹ, agbọn zẹlẹ ọghọmwa ma dọmwẹ giẹ. Wa ru ẹse, ivbi Ẹdo ne wa ire mwẹ. Wa tọ, wa kpẹre, emwi ne agbọn ma wa egbe. Osa ọ gu ima ya fẹ rrọọ khian, enikaro gu ima ya rrọọ khian, emọ ne orhiọn ẹn huanrẹn, emọ ne ọ ma gbe, emọ ne ọ ma mu, emọ ne esagiẹn rrọọ obọ, emọ ne ọ ma zẹ oghe ba ẹdẹ ima, emọ ne ọ ma sa mu ogho ba amẹzẹ, emọ ne ọ ma ru emwi ne ọ ma gba, emọ ne ọ ma fian ọmwa re ye odẹ ne ọ ma khẹke, emọ ne ọ ma mu ọpia ne ọ ma mu osisi ya gbe ye odẹ ne ọ ma khẹke. Uyi ne ọ gua da vbe ẹbẹn gu uwa ya fe, uwa tọ, uwa dia ye emwi uwa ru. Ne ọ wẹ ne uwa dia re, ọ ma wẹ do ghe ghọ rhiẹnrhiẹn. Ọba gha tọ kpẹre, ivbi enikaro ma khin, ivbi enikaro ma khin, ivbi enikaro ma khin. Wa gi ima zẹ owa gie ne Osa wẹ ne ima do zẹ, wa gi ima gha zẹ owa gie ọghe ima. Osa wẹ ne ima do zẹ owa gie vbe agbọn. Mostly emọ ne ọ sẹtin de ye ẹzẹ la owa nẹ, ọ ne ọ le plane rre nẹ. U rre paradise. U rre ẹvbo ne u kpa a miẹn for 24 hours, ne erhunmwu gie eke ne ebiebi ye. Tama otọ Ẹdo, ọmwaikọmwa ne ọ wẹ ne irẹn ye otọ enikaro ya khian ebiebi, ne ọ le ebiebi rrie. Ọnii erhunmwu ima. Ẹre nọ, emọ ne uwa mwẹ, uwa tọ. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ke ne ọ rre owa ne ọ rre isi, ivbi Ẹdo State, ivbi Esan, ivbi okpia vbe okhuo, kebo ke fada, ọmọ ne Osa ghi yi nẹ vbe agbọn. Ivbi Jesu ne ogie, ne Jesu ghi do wu ye orukhọ ẹre nẹ vbe agbọn. Ivbi Osa ne erha Osa ne ọmọ Osa ne emwi ne ọ wanrẹn, ivbi enikaro, ọ gba yan ne ima. Ima tọ te ima kpẹ, emwi ne agbọn khian ma ima ya fẹ gbe vbene Jesu mwẹ. Ẹre nọ, uyi ne ọ gua da vbe ẹbẹn gu uwa, ikhọ uwa vbe 5 o'clock vbe akhuẹ ne I ya ma uwa emwi ne I se. Wa bye bye o, uyi gu uwa.